Матфей. 4 бүлек. Шунан һуң Алла рухы Гайсаны Иблис тарафынан һынатыр өсөн сүлгә алып китте. Ризык капмайынса 40 көн һәм 40 төн үткәргәндән һуң Гайса бик нык асыҡты. Шул саҡ ҡотҡосо Иблис уның янына килеп: «Әгәр ҙә һин Алла улы булһаң, бынау таштарға икмәккә әйләнергә ҡуш», тине. Кеше икмәк менән генә түгел, Алланың ауыҙынан сыҡҡан һәр һүҙ менән йәшәр. Шулай тип яҙылған изге яҙмала. Тип яуапланы Гайса. Шунан һуң Иблис уны Иерусалимға, изге ҡалаға алып килеп, Алла йортоноң иң бейек урынына баҫтырҙы ла былай тине: «Әгәр ҙә һин Алла улы булһаң, түбәнгә ташлан. Изге яҙмала әйтелгән бит. Алла үҙенең фәрештәләренә бойороҡ бирер. Аяҡтарың ташҡа бәрелмәһен тип һине ҡулдарында йөрөтөрҙәр». Гайса уға: Унда Раббы Аллаңды һынама тип тә яҙылған, тип яуапланы. Бынан һуң Иблис уны бик бейек тауға алып менде. Донъялағы барлыҡ батшалыҡтарҙы уларҙың бөтә гүзәллегендә күрһәтте лә: «Әгәр алдыма йөҙтүбән ятып миңә табынһаң, быларҙың барыһын да һиңә бирәм», тине. «Кит, Иблис», тине Гайса. «Раббы Аллаңа табын һәм бары уға ғына хеҙмәт ит» тип яҙылған. Бынан һуң Иблис уны ҡалдырып китеп барды. Ә Гайса янына фәрештәләр килеп, уға хеҙмәт иттеләр. Яхьяның ҡулға алыныуы тураһында ишеткәс, Гайса Галилеяға китте. Назараны ҡалдырып ул, Завулон һәм Нефалим еренә барып, Галилея күле буйындағы Капернаум ҡалаһында урынлашты. Был иһә Ишағия пәйғәмбәр аша әйтелгәндәр ғәмәлгә ашһын өсөн булды. Эй Завулон ере, Нефалим ере, диңгеҙгә алып барыусы юлдағы һәм Иордан аръяғындағы ерҙәр. Эй һин, мәжүсиҙәр иле Галилея, ҡараңғылыҡта йәшәүсе халҡың бейек яҡтылыҡты күрә. Үлем күләгәһендә йәшәүселәр өсөн яҡтылыҡ балҡый. Шул ваҡыттан алып Гайса: «Тәүбәгә килегеҙ, сөнки күктәр батшалығы яҡынлашты», тип һөйләп йөрөй башланы. Галилея күле буйынан үтеп барышлай Гайса ау һалып йөрөгән ағалы ҡустылы 2 балыҡсыны, Петр тип аталған Симон менән Андрейҙе күрҙе. «Миңә эйәрегеҙ, мин һеҙҙе кеше аулаусылар итермен», тине Гайса уларға. 2 туған шунда уҡ ауҙарын ташлап уға эйәрҙе. Унан ары киткәс, Гайса тағын ағалы ҡустылы икәүҙе, Зеведей улдары Яҡуп менән Яхьяны күрҙе. Улар аталары Зеведей менән бергә кәмәлә ауҙарын ямайҙар ине. Гайса уларҙы үҙенә эйәргә саҡырҙы. Туғандар шунда уҡ кәмәләрен һәм аталарын ҡалдырып, уның артынан эйәрҙе. Гайса ғибәҙәтханаларҙа өйрәтеп һәм күктәр батшалығы хаҡындағы һөйөнөслө хәбәрҙе вәғәзләп, халыҡты барлыҡ ауырыуҙарынан, сырхауҙарынан һауыҡтырып, бар Галилеяны йөрөп сыҡты. Уның тураһындағы хәбәр бөтә Сүриягә таралды. Янына барса сырхауҙарҙы, төрлө ауырыуҙарҙан интектергес сирҙәрҙән яфаланғандарҙы, ен эйәләшкәндәрҙе, илереүселәрҙе һәм паралич һуҡҡандарҙы алып килделәр. Гайса уларҙы һауыҡтырҙы. Уның артынан Галилеянан, 10 ҡаланан, Иерусалимдан, Яһүҙиәнән һәм Иордан аръяғынан килгән ҙур халыҡ төркөмдәре эйәреп йөрөнө.